Magsisi ngan bayai an iyo mga sala, ngan magpabautismo an tagsa-tagsa ha iyo ha ngaran ni Jesu-Cristo, basi pasayloon an iyo mga sala, ngan kakarawaton niyo an Espiritu Santo nga hatag han Dios. Okay. Nasiring dinhi, ginbalit na liwat. Paghinulsol an matag usa og gindugangan na. Sunod, an ikatulo na step dida, kahuman han pagtuo, paghinulsol, an ikatulo na step, ano na? Pabautismo kamo an matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesu-Cristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. So, kon bautismo kita sa ngalan ni Jesu-Cristo, mapasaylo aton mga sala, dida kita makakasulod sa gingharian sa langit. Kay kon diri kita mabautismohan sa panatong ni Jesu-Cristo, diri kita makakasulod sa gingharian sa langit. Kay didto sa gingharian sa langit, waray mga mahugaw na papasudlon. Sanglit, kinahanglan anay na basulan naton, limpyuhan naton aton kalugaringon pinaagi ha bautismo, kay amo iton hiya an pamaagi na an tawo makasulod sa gingharian sa atong Ginoo. Amo nga iton hiya hi Ginoong Jesu-Cristo, ha iya na part, nagpabautismo an aton Ginoong Jesu-Cristo. Aton daw ini hiya hisgutan anay kadali. Mateo Kapitulo 3, bersikulo 13. Hadto nga panahon, inmabot hi Jesus tikang ha Galilea, ngan kinmadto kan Juan didto ha Jordan, basi ibautismo hiya ni Juan. 14, gintalinguhan ni Juan nga magbalhin hi Jesus an iya nahunahunaan, ngan iya iginsiring, "Ako kunta an angay pagbautismohan mo, kundi ikaw lugod an napakanhi ha akon." 15, kundi pinmaton ni Jesus sa iya, "Pabay-i la anay ini yana, kay dida hini nga paagi, mahihimo naton an ngatanan nga ginkikinahanglan han Dios ngan tinmando hi Juan." Okay. Di ba dida in klaro, bro, no? Mapansin naton dida, na hi Juan, nadiri unta pagbautismo kan Ginoong Jesu-Cristo, kay, siyempre, mas gamhanan man aton Ginoong Jesu-Cristo kay kan Juan. Pero sumiring an aton Ginoong Jesu-Cristo, itugot lang ini yana, Juan, kay ano? Siring pa ni aton Ginoong Jesu-Cristo, gikinahanglan an pagbuhat niini naton tanan. Siring pa ni Juan dida, kay ano? Para pagtuman sa tibuok pagka matarong. Matarong. Ibig sabihin, kun diri ngani kita mabaptize, diri ngani kita mabautismohan, bisan sidngon naton na matadong na kita na klase na pagkatawo, diri la gihapon naton makukumpleto, diri la gihap kita makakasulod sa gingharian sa langit, kay an aton pagkamatarong aton man la kalugaringon, diri man iya han aton Ginoo. Kay an pagpabautismo, amo iton hiya an pagtuman sa bug-os na pagkamatarong sumala sa ginhisgutan han aton Ginoong Jesu-Cristo. So, si Ginoong Jesu-Cristo, nagpabautismo siya isip na example or susbaranan sa matag usa ha aton, na ibig sabihin ba na waray ba kita mahimo ba na rason na diri kita mapabautismo? Kay bisan ngani aton Ginoong Jesu-Cristo na Dios na hiya, nagkatawang tao hiya, pero nagpabautismo hiya, how much more kita na mga tao? Di ba? Ug sumala naton ginhisgutan kanina ha Roma 3, Kapitulo 6, bersikulo 3 ngadto ha 4, an pagbautismo naton dida kan Cristo, nakiambit kita han aton kamatayon. Kun diri kita mabautismohan, waray kita pakig-ambit dida han iya kamatayon. Amen. Kun waray kita pakig-ambit dida han iya kamatayon, diri kita kaparte han lawas ni Cristo. Ibig sabihin, pakig-ambit ini hiya an kamatayon ni Cristo para mahimo kita nakaparte na lawas ni Cristo. Kun mahimo ngani kita nakaparte na lawas ni Cristo, makasulod na kita sa gingharian sa Amen. langit. Kay diri man ano pwede ano, pagsulod nimo dinhi ha iyo balay, nimo tiil adto la gawas. Bilin. Di ba? Diri man pwede an pagsulod nimo. Diri man pwede ano na pagsulod nimo imo balay, bilin nimo an imo kamot, or an imo ulo. Di ba? Pagsulod nimo imo balay, bug-os gud ito na lawas. So, pagsulod naton gingharian sa langit, kun kaparte kita han lawas ni Cristo, makasulod gud kita, pero an requirements, mga kabugtoan, gikinahanglan naton mabautismohan sa ngalan ni Jesu-Cristo. Kay an bautismo ni Jesu-Cristo, kay ano makakasulod na kita sa gingharian sa langit? Kay paglimpyo ini hiya, pagluwas ini hiya han aton mga sala, an aton kalugaringon, tikang han aton basahon, Unang Pedro Kapitulo 3, bersikulo 21. Unang Pedro 3:21. Nasiring, ngan amo ini an usa nga tigaman han pagbautismo ngan magtatalwas ha iyo yana. Diri ini paghugas hin lawasnon nga buring, kundi an sahad nga ginhimo han Dios tikang hin maupay nga konsensya, nagtalwas ha iyo an bautismo pinaagi han pagkabanhaw ni Jesu-Cristo. Okay. Talwas. Ano siring dida? Nagtalwas. Ang bautismo is nagtatalwas ha aton, diri paglubong. Tikang ha aton lawas, sugad-sugad nakakarigo, ordinaryo karigo, kun paglimpyo ha aton, han aton konsensya, naagi kang Ginoong Hesus. Amen. Amo ngay-an na makakasulod kita ha gingharian ha langit, kay magigin malimpyo naman kita. Amen. Kay kun diri ngani kita mabautismuhan, diri kita makasulod ha gingharian sa langit, kay diri man mapasaylo an aton mga sala. Ta kay an mga sala kay amo iton an hugaw atubangan han aton Ginoo. Amen. So, amo gito, gin-required gud iton han aton Ginoo. So, amo iton hiya na an bautismo, ha, gikinahanglan naton na maangkon kay para kita makasulod sa gingharian sa langit. Waray man kita pwede ni pangulipas o ano't ngulipas sa Waray-Waray? Makarason. Rason. O, makalirong o makarason. Waray, diri kita pwede makarason na bisan kadiri ako mapabautismo, kuan la, masimba gad la ako. Mag-alagad gad la ako. Pero, maaram ba kita, mga kabugtoan, usa ini hiya han sign han pagkamasinugtanon. Amen. Kay bisan ngani an mga katawhan han una nga mga panahon, hira gud ginpambautismohan gud hira, isip na kaparte han lawas ni Kristo. Pero kun diri ngani, mga kabugtoan, ibig sabihin, may-ada kita iton problema ito dida na part. Pero kun an tawo ngani hiya nagmatinuohon, ibig sabihin ba na naiintindihan ba niya ba kun gaano ba talaga kahalaga na kay gikinahanglan naton ito iya buhaton? Waray rason para kita magbaribad. Amen. Gawas la kun diri nakasabot kay bisan ngani an usa ka istorya dinhi, an eunuko, mga kabugtoan, nga didi an ginwalian hiya ni Felipe. Pagwali hiya ni Felipe, nakaintindi man hiya, pagkakita nira hin tubig, sumiring an eunuko, "Ada man an tubig, ano man an makaulang para ha diri ako bautismohan?" An baton ni Felipe, "Kun natuod ka ha imo kasingkasing." Ha? Natuod ka ha imo kasingkasing. Ibig sabihin, natuod ka ha imo kasingkasing, iton ba, willing ka ba? Willing ka, diri kay nadadara, diri kay narespetar, diri kay nakuan la kita, ito na, ano ba? Naawod pagbaribad, diri sugad. Kay ha dida na pagkarawat naton hin bautismo ha ngaran ni Ginoong Jesucristo, aton hiya personal na relasyon ngadto han aton Ginoo, personal naton na relasyon ngadto han aton Ginoo, ug sumala pa han Biblia, sumala Juan kapitulo 1, bersikulo 12, nasiring an pulong han aton Ginoo, ha tanan tumuo ngan kumarawat han ngaran naton Ginoong Jesucristo, an Dios naghatag hin authority na mahimo hiya na anak. Anak. Ato na basahon. May-ada kinmarawat ngan tinmuo ha iya, sanglit ini ihinatag ha ira an katungod hin pagkaanak han Dios. Amen. Ha? Hin-o aton tatagan hin katungod na mahimon anak? Tumuo ngan kumarawat. An kumarawat. Tumuo ngan kumarawat. Ha? An kumarawat. Ha? An kumarawat, sumala han ginbasa naton. O, tinuod gud talaga, tama gud aton siring niya. An kumarawat, kay may-ada magtumuo pero waray kumarawat. Amen, tuod. Ha? O, natuod ka kan Ginoong Jesucristo, tuod ako. Tuod. Natuod ka may tungod an bautismo, tuod ako. Ano nga, pabautismo ka na, ayaw lanay. Waray kumarawat. Oo. Pero an siring dida Biblia, an kumarawat, tumuo ngan kumarawat. So, amo, an tumuo ngan kumarawat, siring pa dida, amo an gintagan hin authority nga mahimo kita na anak han aton Ginoong Jesucristo. Amo an ito niya an rason. Now, sunod naton isgutan. Kay ano man ngaran man ni Ginoong Jesucristo an kailangan ibautismo, diri man ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu. Aton basahon iton hiya. Mateo, Kapitulo 28, bersikulo 19. Dida kita magtikang. Sanglit, pakadto kamo ha ngatanan nga mga katawhan ha bug-os nga kalibutan, ngan himoa niyo hira nga akon mga tinun-an. Bautismoa hira ha ngaran han Amay, ngan han Anak, ngan han Espiritu Santo. Ngan tutdoi hira hin pagtuman han ngatanan nga akon iginsugo ha iyo, ngan hinumdomi, dayuday ako maupod ha iyo ha ngatanan nga katuigan tubtob ha katapusan han kalibutan. Okay. So, ano siring dida? Mateo, Kapitulo 28, bersikulo 19. Bautismi sila sa ngalan sa Amahan, Anak, ug Espiritu. Di ba? Pero aton kay ano ngaran man la ni Ginoong Jesucristo an aton bautismo? Anong rason? Ay, ikaw, brother, maaram ka? Di ba? Ha? Aton isgutan, aton ito niya tun-an. Ano, okay lang, sis? Tun-an natin ito niya na, ito na part. Okay la imo. Ha? Ha? Kay para masabtan nimo na kay ano importante an bautismo ha ngaran la ni Jesucristo, diri kay ha ngaran han Amay, Anak, Espiritu, or duha na ngaran, usa gud la. Ngaran gud la ni Jesus Christ. Gin-istoryahan ka na ito? Bautismo, oh. Amo ito yan, ngaran Amay, Anak, Espiritu Santo. Di ba? Kay dapat ha ngaran ni Jesus. So, dida, balikon naton na an sugo, ngaran ngan Amay, Anak, ug Espiritu. Now, an pakiana dida, han pagsugoa han mga apostoles ni Ginoong Jesucristo, nagkalakat ba hira dayon? Waray. Waray. Waray, ikaw, Brother Noel, nagkalakat hira dayon? Waray, waray pa. Waray. Waray pa, waray pa, waray ka. Waray. Okay. Para, bang, sumiring ka naglakat dayon, o. Para aton matun-an. Di ba, waray dayon? Hain man nato ito mababasa na waray dayon hira magkalakat. Aton basahon an Lucas, Kapitulo 24, bersikulo 40. Tikangon naton dinhi, diretso na la naton ha 49. Ngan ako ngahaw an magpapadara nganhi ha iyo han iginsaad ha akon Amay. Kundi kinahanglan maghulat kamo didto ha syudad tubtob ngan kumunsad ha iyo an gahom nga tikang ha igbaw. Okay. Ato ba napansin dida an bersikulo? Ha? An nasiring dida? Hulat anay. Hulat anay han Espiritu nga ginsaad han Amay. Di ba? Hulat anay, ibig sabihin, pagsugoa ha ira, waray anay hira lumakat dayon, kundi ginpapaghulat pa hira didto ha Jerusalem, didto ha Upper Room, naghulat hira, ngada kakunsaran hira han Baraan nga Espiritu, or Espiritu Santo. Ano man ngay-an an gamit han Espiritu Santo? Juan Kapitulo 14, bersikulo 26. Tututdo nga tanan nga kamatuoran. Sige, basa. Teach you all. Waray dida, didi na la akon. Intindi man kamo, bro, ano an Cebuano, no? Okay. Aw, waray ngay-an problema. O, didi akon. Apan ang manglalaban, ang Espiritu Santo, sa akon ngalan, igapadala sa Amahan. Siya mao ang magatudlo. O, adi na, ha? Magtutudlo. Anong purpose han Espiritu Santo? Tanan nga pagkamatarong. Siya magatudlo kaninyo sa tanang mga butang, ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akon gisulti kaninyo. Amen. An purpose, an rason nga kay ano ginpahulat pa hira didto ha Upper Room, didto ha Jerusalem, waray anay hira palakta, ngada nga kakunsaran hira han Espiritu Santo, kay an Espiritu Santo ngay-an amo an magtututdo ha ira han mga butang nga angay nira paga buhaton. Buhaton. Niyan, kakan-o man ini hiya natuman? Ato, adi na an